Häerzlech wëllkomm op dësem schéinen sonnegen Sonndeg. Et ass zwar nach ëmmer kal dobaussen, mee mir hunn haut de 14 Februar an domat hu mer halt en zimmlech interessanten Dag, nämlech Valentinstag. Jo, ass lo näischt wat an Animal Crossing groussaarteg verännert, mee eng Klengegkeet ass awer opgetaucht. Ech hunn de Moien d'Spill bis opgemat an do ass mer eppes opgefall an dat wollt ech halt Äech lo net hei virenthalten. Also hunn ech schnell d'Spill erëm zougemat a gewaart bis ech Zäit fonnt hunn ze streamen. Loosst mech just kuerz nach eppes op Facebook sharen an dann si mer prett fir eis dat Ganzt unzekucken. Da maache mer e bëssen d'Dailies an mir bereeden eis e bëssen op de Karneval vir, esou wéi sech dat gehéiert. Sou, ech muss lo just kucken op ech um Facebook Zougang op den TL Channel hunn, well ech weess net wann do d'Passwuert och geännert ass, dann nee do geet dat alles iwwer Rechter, do misst ech Zougrëff drop hunn. Yes! Ok, da looss mech just kuerz de Stream sharen an dann geet et lass. Vläicht gesitt der am Hannergrond schonn e bëssen op der Marktplaz wat ech do sou wëlles hunn. Sou, dat stëmmt alles. Dann maache mer nach e Bildchen dran. Nämlech baue mer haut eisen Karneval fir muer op. Mir hunn och muer e Gascht am Stream, nämlech de Bendikey. Dee kënnt mat e bësse palaberen an natierlech d'Event spillen, well de Karneval ass natierlech erëm en Haaptevent, wou et halt interessant Miwwelstécker an esou ze sammele ginn an och Fiederen. Mir hate jo schonn doriwwer geschwat. Nee, keng Veranstaltung erstellen. Jo, an dat ass halt muer de Fall. De 15. Februar ass et souwäit. Dann gesi mer quasi de leschten Eventcharakter, eet d'Joer eemol ronderëm gedréint ass. Ech weess net, ob am Mäerz nach iergendwann e Festdag ass oder sou, oder Enn Februar, mee normalerweis ass dat den allerleschten, de Flamingo oder wat dat ass, oder Strauss, Strauss ass et éischter, ne? Äh, moien, soss, nee, nee, et ass gaang, Ben, merci. Ech konnt de Post man. Äh, do hunn ech jo einfach nëmmen Admin-Rechter, do muss ech mech jo net aloggen. Ähm, jo, jo, nee, ass selbstverständlech. Ech ännere meng Passwierder och reegelméisseg op diversen Internetsäiten. Also, wéi gesot, dat ass kee Feeler. Ech war just verwonnert, dass ech erausgeloggt gi sinn, well ech logge mech normalerweis net eraus. Mee jo, wann d'Passwuert natierlech geännert gëtt, dann ass dat zimmlech gutt vu Google, dass déi dat dann, jo, jidderee liquidéieren, deen drop wollt sinn. Jo, hat ech am Fong nach ni Problemer, mee ech hat eemol um Büro hu mer halt och sou eng Google Säit gehat an do hat ech enker d'Passwuert verluecht oder vergiess an jo dunn hat mer e klenge Problem, hu mer misse mat Google do eens ginn. 20 Bréiwer hin an hier schreiwen fir ze beweisen dass mir och wierklech d'Inhaber sinn. Bon. Ähm, jo, d'Melinda zielt an sech guer näischt. Dat ass e bësse schued, well ech hat am Fong gehofft, dass d'Melinda mer schonn direkt seet, wat Sache ist. Awer d'Melinda zielt am Fong eppes ganz Normales. Et geet méi ëm eis Bréifkëscht. Déi ass nämlech voll mat allerhand vu Bréiwer. Do war ech e bëssen iwwerrascht an dat ass zimlech nice gemeet. Nämlech all Bewunner huet eng e klenge Bréif mat engem Geschenk an enger Klengegkeet geschéckt. An ech hoffen, dass mir elo genuch Plaz hunn an der Täsch. Jo, mir hunn och Geschenker hei. Déi sinn zwar nëmme fir d'Anka, mee déi wäerte mer warscheinlech e bëssen un eis Bewunner verdeelen, soufern se et halt och wëllen. Sou, an dann hu mer nach silber Rüstungsschuhe, wann een déi wëll, wann ech géif am Stream einfach mellen, da kritt der se geschéckt. Sou, fir d'éischt ass drun den Huschke. Den Huske schreift, Es ist schräg, diese Karte so anzufangen, aber es ist nun mal Valentinstag und du bist immer so, naja, herzallerliebst eben. Du hast dir diese Anrede mehr als verdient. Herzlichst, Huschke. Jo, ech kucke mer och all Kaddo elo eenzel un, net dass ech se alleguer auspacken an guer net weess, wee mer wat iwwerhaapt geschéckt huet. Ech weess och net op dat elo speziell Miwwele sinn oder random Saachen, kann ech iech alles net soen. En Häerzbouquet, ok, dat sinn déi Blummen déi ee konnt, ech meng bis haut nach, am Nook Shopping bestellen. Ech weisen iech déi op menger Plaz och nach. Dat heescht si schenken engem déi Schokoladenhäerzer an déi Bouqueten. Ech weess net op déi nach ëmmer available sinn, ech hoffe fir last minute, jo do sinn se nach eng Kéier fir d'last minute Valentinstags. Vergiesser. Ok, perfekt. Héiert dir mech? Ass den Toun alles gutt? Sound vum Spill héiert een och? Ech hunn dat elo guer net gecheckt, ech war elo spontan eragesprongen. Ech hat schonn e Problem mat mengem Thumbnail Editor. Deen huet iergendwéi gemengt e misst mer näischt méi uweisen an herno ass halt nach den Login Problemche komm. Lo kënnt d'Annette mat Alles Gute zum Valentinstag. An diesem Tag macht man Leuten eine Freude, die einem etwas bedeuten. Und du stehst natürlich mit auf meiner Liste. Lass uns für immer Freunde sein. Yes, jo, ech hunn och net wëlles, dass Annette rausbleift. Et sinn der zwar e puer Kandidaten a menger Stad, déi demnächst ginn, wann e Camper kënnt, deen halbwegs gescheit ass an dann och de richtege wëll rausschmäissen. An hatt schéckt eis orange Blummen. Jo, dat ass zimmlech cool, dass een déi Sammlung zesumme kritt. Dat fannen ech zimmlech nice. Ass alles ok? Ok, villmools Merci fir d'Bescheed ginn. Lo kënnt de Markus. Mat deem hunn ech net méi laang, net méi vill geschwat leider. En ass eigentlech net méi deen, wéi ech en a Wild World an New Leaf kennegeléiert hunn. Bësse schued. Schokolade soll angeblich gute Laune machen, das sagen selbst Wissenschaftler. Deshalb schicke ich dir hier etwas gute Laune per Post. Hm, wann wohl die nächste Schokostudie durchgeführt wird? Nice! Auf der Auf zur Schoko-Uni. De Markus, ok. Vun him kréie mer da wahrscheinlech déi Pralinneschachtel do. Knippecherschachtel. Yes! An am Rosaren. Déi ass nice. Jo, wat mer och opgefall ass, dat huet Youtube lo mol endlech gefixt. Ech konnt lo endlech mäi Stream als lëtzebuergesche Stream claimen. Heescht, demnächst kommen dann net, hoffentlech mol net méi sou oft Leit déi halt hei optauchen, Englesch schwätzen, Däitsch schwätzen, wat och ëmmer schwätzen a kee Wuert Lëtzebuergesch verstinn. Elo sinn se halt quasi virgewarnt oder iergendeppes am Algorithmus ännert sech elo. Frohen Valentinstag! Ich schicke meinen liebsten Schoki, Schoki? Wierklech? Nee, okay, ech sinn de Schoki, oder wat? Du hast dich auch qualifiziert als allerbester Freund. Wir beide werden immer ein mega Team sein. Bis in alle Ewigkeit. Knuspi. Jo, Knuspi ass nice. Knuspi ass natierlech nice. Okay, déi schenken engem wierklech alleguer déi Valentinsdagssaachen. Okay, ja, dann denken ech, ass do elo net méi vill Iwwerraschung derbäi, bis op d'Melinda. Ech huele mer elo eng Kéier d'Melinda vir. Einfach fir ze kucken. Ist ja klar, wie gern wir alle dich hier mögen. Deinetwegen macht diese Insel so besonders. Deshalb habe ich für dich diesen Rosenstrauß in Herzform. Okay, hatt schéckt mer anscheinend och déi typesch Items vu Valentinsdag. Ähm, jo, Äech ass wahrscheinlech et opgefall, ech hat et meng ech nach net gewisen, mir si geplënnert, zwar net wäit, also nëmme puer, eng Strooss weiter, mee tatsächlech, ech hu mäin Haus e bësse verréckelt. Du bass voll mit Schoki, ja, jag mich net, ich will nicht laufen, ich bin voll mit Schoki. Die Schokolade hab ich dir selbst, hab ich selbst gemacht. Ok, ja, ech liesen se elo net méi all duerch, ne? Mee wéi gesot, dat ass awer eng kleng Iwwerraschung. Dat hunn ech am Fong net erwaart. Dat huet och kee verrode vun Nintendo sou direkt. Se hunn zwar e puer schéin Biller op Twitter gepost, wou se halt sou bëssen eng Valentinsdagstëmmung gemeet hunn, awer och chinesescht Neijoer an esou. Mee dass een elo explizit Post kritt, dat wosst ech elo net. Dat hunn ech och net nogesicht, ne, well ech sichen am Fong nëmmen dat no, wat Eventer ugeet, mee esou Klengegkeeten halt net. Na, ech wëll natierlech d'Spill och e bësse blind erliewen. Jo, an do hu mer nach e wäisse Bouquet. Ech hunn och op menger Haaptplaz nach zwee, dräi där Schokoladasdénger an esou. An dir gesitt, ech hunn der och nach ëmmer erëm nobestallt. Also där hunn ech der elo genuch am Schaf. Falls nach een iergendeng Faarf feelt, ech hu bestëmmt déi eng oder aner duebel. Sou. Ähm, nächsten Schrëtt um Dagesordnung ass am Fong eis Bréck. Ech hunn hei eng nei Bréck baue gelooss. Ja, ignoréiert déi Tresen elo mol, ech stellen déi herno nach dohinner. Mee ech hunn déi mëttelalterlech europäesch Bréck ausgetosch géint eng japanesch, dass mer hei sou e bëssen e japanesche Beräich hunn. Vue que dass mäin Haus elo och net méi hei ass, verschwënnt dat Holz hei och deemnächst. An jo, wéi gesot, hei stoung mäin Haus. Dat ass elo weg. Dat steet elo hei op sengem private Grondstéck, well soss war et mer dat ganz ze grouss do d'Haus, hei nach de ganze Gaart. Ech mengen esou ass et schéi gemittlech. An och den Zaun hei maache mer demnächst zum Meerjongfrau-Zaun oder wéi dat heescht, Nixenzaun. Dee krut ech an der Zwëschenzäit och. Ech mengen dee konnt ech iech och nach net weisen. Deen ass hei, esou gesäit deen aus. An ech hunn och schonn e bëssen nogecraft, läit warscheinlech a mengem Schaf. Ech ginn dee lo gläich sichen, da baue mer dee bëssen op. An dann gi mer bis bei den Nook, eis quasi lescht Silvester, Silvester, oh Gott, Fuesent-Item sichen. Jo, an dann Si mer och scho bal duerch mam Stream. Also wéi gesot, de Stream gëtt haut net ganz laang, vläicht eng hallef Stënnche bis 40 Minutten. D'Haaptsaach eis Maartplaz gesäit bëssen schick aus fir muer. Moment, wou fannen ech den Zaun? Fannen ech den iwwerhaapt hei? Ja, ech weess, ja do war en. Fehl Fossiler. Ass extrem schwéier ze craften deen Zaun by the way. Also wann een net genuch Perlen huet, déi een awer mëttlerweil e bësse geschenkt kritt vum Pascal, Oder Johannes, je nodeem op wéi eng Versioun ee spillt. Ähm, jo, den Zaun ass halt mega cool. Ech fannen en op jiddefalls déck schéin. Ech wäert vill domat schaffen, grad a mengem Gaart hei. Awer et ginn och scho Leit, déi dat halt benotze fir esou bësse sou en Süßigkeitengeschäft oder sou ze man. Also, wéi gesot, mir gefält en och ganz gutt. Ähm, jo, verbënnt sech och sou zimmlech interessant. Äh, steet net sou of. Ech mengen och, wann een hei eppes raschléit, dann... Moment, wéi gesäit dat aus? Ja, okay, dat gesäit elo net sou gutt aus. Mee trotzdem, et gesäit awer nice aus. Also ech kann näischt géint déi Mauer soen, ech fannen déi zimmlech cool. Sou, ähm, jo, hei ass eis Maartplaz. Do baue mer eisen Fuesent op an hei gesitt der och nach déi eng oder aner Valentinsdagsschnickerei, déi paken ech lo all fort an dann hu mer hei genuch Plaz fir dee ganzen Zodi hei opzebauen, ne? Voilà, fir d'éischt gi mer eis awer nach eng lescht Kéier bei den Nook oder vläicht zweet lescht Kéier, mol kucken, eng sou eng Fuesentsdénge sichen. Ech hoffen, dass ech och alles krut. Ech krut leider net déi Faarf déi ech wollt, mee dat ass dann ok. Ech fannen dat Feierrout passt iergendwéi net an bësse schued dass ech keen zweete Ballon krut. Ech hätt gär en zweete Ballon gehat, mee da kréie mer halt eng Karneval Trommel. Kann natierlech och regelméisseg tauschen, also wann een eng Trommel géint e Ballon giff tauschen, ech wär derbäi. Ech hunn och nach sou eng Bühn am rouden. Fir d'Faarwen ass net de Problem, déi kënnt der alleguer ëmcraften, well muer kritt een op der ganzer Insel Fiederen ze fänken, mat deenen der dann kënnt, ja, alles sou ëmcraften wéi der wëllt, nach Belieben umgestalten. Dann siche mer eis en Valentinsschnéckelchen, nämlech eis Anka. Déi muss eis onbedéngt hir Foto mol endlech schécken. Vläicht ass et haut jo esouwäit. Ok, si ass mol net doheem. Da muss mer se iergendwou op der Insel begéinen. D'Fro ass just wou. Wéi eng Faarf sichs de? Ma am Fong sichen ech déi pink. Ech wollt am Fong de Karneval bësse pink gestalten oder blo, well dat rout passt mer an de Schnéi net sou. Also ah, deet e bësse wéi am Aen, muss ech soen. Oh, ech hunn zwee Ballonen, dat wosst ech och net. Mee ech hätt léiwer pinke Karneval gehat, mee wéi gesot, ech craften alles ëm, dat ass jo kee Problem. Just wann een eppes Duebeles wëll traden, also een eng zweet Trommel wëll an mir dofir nach sou en Lampion oder iergend sou eppes gëtt, sinn ech dobäi. Wann net, dann hunn ech halt zwou Trommelen. Mäi Gott. Sou, um Stand ass och näischt Neies. Ne. Äh, natierlech musse mer eis och nach e Kostüm kafe goe fir muer eis ze verkleeden. Ech hunn do un eng zimmlech gäil Idee geduecht, vue que dass, also muer wäert der warscheinlech och vill Hummeren héieren am Hannergrond, deet mer leed, mee mir kréien eng nei Buedzëmmer. An ech sëtzen natierlech direkt niewendrun. Dat heescht, mir verkleeden eis einfach als Bob der Baumeister. Hoffentlech huet den den Tina und Sina e bëssen eppes, wat dat ugeet. Sou, wou gëtt eis Stank hei baussen néierens fannen? Ass et vläicht bei de Kleeder shoppen? Och en neie Kostüm kafen oder sou? Mol kucken. Da verkleede mir eis einfach als Bauarbeiter. Mol kucken, ob mer eppes fannen. An d'Anka ass tatsächlech heibannen. Okay, nice. Ma Anka. Ech weess net, ob dat elo och d'Foto beeinflosst, mee ech mengen net. Dat huet nëmme mat de Geschenker ze dinn u Weihnachten, ne? Hei Anka. Cadeau. Ja, eng Kokosnuss, ech weess. Deet mer leed. Mee gëff mer einfach endlech deng Foto, Mann. Nee. Ja, ech weess net. Ech kenne Leit, déi hunn hir ganz Haus voll mat all eenzele Bewunner. Ech schenken hir schonn säit säit bal engem Mount all Dag eng Kokosnoss an ech kréien guer näischt. Also keng Ahnung, maan ech eppes falsch? Anscheinend net, well ech kréien ëmmer gesot, d'Leit schenken hinnen ëmmer Kokosnëssen, déi a Geschenkpabeier agepaakt sinn. Also wéi gesot, hefteg vill Aarbecht. Respekt un déi, déi dann déi Fotoen do krut hunn. Sou, wat ass dat fir eng Jacke? Tänzerjacke. Interessant. Déi hu mer all kaf, déi hunn ech alleguer am Schaf hänken, déi Fues, Fuesentskleeder. An déi Pikmin-Dénger hei. Déi sinn och iergendwéi witzeg. Hei ass zwar elo näischt derbäi, wat Bob der Baumeister ähnelt. Da muss mer an eise Schaf kucke goen, do hunn ech bestëmmt dat eent oder anert. A wann deem net sou ass, jo dann muss mer eis halt, keng Ahnung, iergendwéi anescht verkleeden. Dann di mer einfach sou e Fuesentskostüm un. Whatever. An jo, ech hunn nach ëmmer meng Halloween-Schmink. Déi geet och net ewech, déi bleift schéin do, bis nächst Halloween ass. Ähm, jo, kucke mer mol an eise Kleederschaf. Do fanne mer dach bestëmmt iergendeppes. Äh. Bauaarbechter, Bauaarbechter, ne? Ganz Joer Zäit gehat Kleeder ze kafen an déi Kleeder hu mer dann oder net? Ah kuck dat doten, ja dat gesäit zwar méi sou wéi e Security Guy aus, mee dat kann een eventuell mol benotzen, wa mer näischt besseres fannen. Da brauch mer esou e bësse méi Schaffbox-méisseg. Hu mer esou eppes? Ah, dat gesäit elo net wéi Bauaarbechter aus. Ah, dat do awer scho méi. Dat gesäit scho méi dono aus. Passt just de Moment nach net esou ganz. An esou en Hutt, en Helm? Hu mer iergendwéi esou en Bauaarbechterhelm? Hm, gesäit och net esou Schnieke aus. Äh, muss mal hoffen, dass muer een do ass, soss huele mer halt eisen ähm, Noob Dingens. Äh, ech weess just net, ob een deen am Zweespiller kann aktivéieren. Ech mengen net. Dat heescht, do hu mer e klenge Problem, ausser et huet ee vun Äech e Baustellenhelm, deen e mer schécke kann, schenke kann, matbrénge kann. Ja. Nee, leider hunn ech kee Gléck. Et ass näischt a mengem Schaf, wat iergendwéi passe géif. Ma Plooschtere nach drop. Ass de Bart rout? Ah jo, lol. Äh. Ja. Leider kee Gléck mat de Kleeder. Da verkleede mer eis vläicht an, äh, als Polizist einfach oder sou, keng Ahnung. Ähm, ja, de Rainer, mengen ech, huet haut och keng Loscht gehat. Nö. Also ech weess net wat mam Rainer lass ass, mee entweder hunn ech en iergendwann net gesinn a verpasst, ähm, oder en ass wierklech elo e ganze Mount net bei mer opgetaucht. Dat ass, ähm, ja, scho e bësse mies. Trotzdem hunn ech dat eent oder anert Bild krut, war awer ëmmer bei engem aneren an der Stad. Mal dat eent oder anert sichen. Bon, komme mer elo zur Haaptaufgab haut, nämlech dat Ganzt hei dekoréieren, esou gutt et geet. Ech hunn eng Karne-, jo ech hunn zwou där Karnevalsbühnen. Ech muss mol kucken, wéi mer dat elo genau man, dass dat och e bëssen anstänneg ausgesäit. Äh, ech denken, ech gi mol dat Ganzt, wat ech hei guer net brauch, a mäi Schaf leeën. Äh, wéi gesot, wann een déi Silberrüstung do wëll, einfach am Chat Bescheed ginn. Ech schécken iech se da per Post, respektiv per... Net per Post, mee per... per ähm, Dir kommt se sichen. Ach Gott. ähm, eng aner Sache ass, äh, Dir huet vläicht déi zwee... Dat hu mer och, also en Holzbrettschild kënnt der dann och bei mir kréien. Dir huet vläicht déi zwee ähm, chinesesch Saachen do gesinn. Ähm, eemol déi Käertchen hei an eemol dee Beutel. A béides gi Suen dran gemat an u Kanner verschenkt. Eng ganz witzeg Saach. Ech hunn dat e bësse gemeet, ech hunn dat e bëssen u Leit geschéckt. An doduerch hunn ech halt och gläich en Achievement voll. Dat kënne mer haut a sech och man. Nämlech si mer Brieffreund. Beliebter Brieffreund, nach zwee Bréiwer verschécken an dann hu mer dat Achievement. Ech denken, dat man mer dann haut och nach. An dann si mer esou gutt wéi fäerdeg. Wou si mer elo drun? Mir streame elo, jo, eng 20 Minutten. Elo brauche mer enker 20 Minutte fir déi zweet Hallschent vum Stream. An dann war dat halt, wéi gesot, e klenge Valentins-Special. Dir kënnt jo mol an den Chat schreiwen, wat dir un Valentinsdag maacht. Ass dat eppes Spezielles fir Iech oder net? Hutt Dir iwwerhaapt eng Frëndin oder och net? Jo, einfach Bescheid ginn. Esou, an ech gi lo meng 700.000 do ran. Dann kann een nach déi nei Bréck aweien. Das hat och schon mol gemat. Äh, Eiweier feiern. Dat hat mer och scho laang net méi, ne? Jo, also wéi gesot, dëst Joer probéieren ech bësse meng Stad ze veränneren, also wierklech krass ze veränneren. A kuck, d'Anka steet einfach op engem Fossil. Ja, also elo net och ganz krass, mee ech wëll schonn e bësse méi Variatioun dra bréngen. Wéi gesot, ech hunn dat jo schonn eng Kéier ugeteased, ech wëll esou 5 kleng speziell Inseln, déi all esou e klengt Thema hunn, bauen. Oder och vläicht eng méi grouss an dann esou 4 méi klenger, mee esou e bësse esou en Inselstaat wéi Flossbrunn City oder esou. Ee Moment hat ech och d'Iddi Flossbrunn ze bauen, mee ech mengen et ass méiglech, géif ech mol behaapten. Mee et misst een e bëssen, also Flossbronn ass jo e bëssen an d'Längt gezunn, et misst een halt e bëssen improviséieren an esou en alternativ Flossbrunn bauen. Mee méiglech wär et op jiddefalls, dat wär schonn zimlech cool. Wien net weess wat Blossbrunn City ass, dat ass eng Stad an der Höhenregioun vu Pokémon Oras respektiv Rubin, Saphir a Smaragd. An déi ass am Fong, gëtt déi guer net ugereest iwwer d'Abenteuer, do muss een enker vu selwen hischwammen. Triggert och dat eent oder anert Event, ech mengen d'Regi-Eventer, déi 3. ginn doduerch aktivéiert, mee och de Rayquaza kënnt doduerch an Erscheinung an de Kampf zwëschent dem Kyogre an dem Groudon fënnt och zum Deel an der Géigend vu Flossbrunn statt. Ech mengen esou war et. Ka sinn dass dat eent oder anert falsch ass, mee jo Flossbrunn ass an sech wat déi mythesch Pokémon ugeet méi wichteg wéi am wéi d'Abenteuer an sech. An et ass eng Stad, déi halt komplett op engem Floss gebaut, Floss, Flous? Also op Holz gebaut ass a schwëmmt um Waasser, ne? Et ass nix wat fest ass, kee Festland an esou. Ech hat elo keng Foto gemat, mee egal. Leeft lo net fort. Sou, da packe mer elo mol alles an, wat mer net am Fong wollt ech dat hei apaken. Alles wat elo net mam Karneval ze dinn huet, bis op déi Stären do, déi bleiwen. Déi huele mer elo mol fort. Wat ech do erastellen an dee Verkeefsstand, weess ech och nach net. Also falls do een eng Idee huet, Bescheed soen. De Schnéimännche kënnt op jiddefalls hannert dee Stand stoen. Dat ass sécher. An déi Bouqueten do kënne mer och alleguer plazéieren. Ass jo um Stream veréiwegt. Jo genau, ass jo um Stream veréiwegt. Einfach Screenshot vum Stream huelen, wann iech déi Bréck sou wichteg ass. Ah, dann ass et geregelt. Sou, ähm, ah jo, den, ah jo, dach, de Gebuertsdagskuch hat ech iech gewisen, hunn ech dat scho vergiess, deet mer leed. Sou, Schokoladenhäerzen, déi kommen elo mol fir d'éischt einfach an de Schaf. Deene kann ech lo net vill ufänken. Äh, Häerzbouquet géif ech mol nach halen. Karnevalsbühne och. Dinnertresen ass nach fir d'Entrée dohannen. Äh, Schokoladenhäerz, dat geet dann fort. Schlemmfestsockel, déi brauche mer elo deemnächst och net. Déi stellen ech iergendwann am Summer an, an de Gaart. Äh, Häerzbouquet kënne mer halen. An d'Schokoladenhäerz geet dran. Dann hu mer hei nach de Rostbauteil, iergendwelch Sushi-Kleeder. Këssen. An eng weider Kokosnoss fir anzepacken. Setzling, deen ech och lo net brauch. Keng Ahnung, wou deen hierkënnt. An dann brauch mer näischt aus dem Haus. Ech mengen net. Ech mengen net. Ech menge mir hunn alles dobausse wat mer iergendwéi fir de Karneval bréichten. Kucke mer mol, dass dat sou gutt geet. Déi Beem hei ginn och lo mol fort. Typesch Geldbeem natierlech, ne? So. Weg domadder. Och e bësse Geld an der Täsch. Oh, net nëmme bëssen, also sinn awer schon nees 100.000, also ziemlech nice. Oder Moment, do sinn och Dausende dabei, oder wéi? Ah jo, okay, ja, dann hu mer net grad sou vill. Ah, et geet awer trotzdem duer fir ze liewen. So, d'Holz sammele mer och an. An dann hu mer hei nach sou e Geldsak. De Schnéimännche, by the way, dee kënnt hannert dee Verkafsstand do. Dee wäert muer de ganzen Dag hannert der Théik stoen. An do iergendeppes verkafen. Wat genau weess ech lo och nach net. Ähm, ech denken de Verkafsstand steet ganz gutt, wann e sou bësse säitlech steet. Da steet e meng ech kengem am Wee. Äh, d'Konfettimaschinne mussen nach e bëssen ausgeriicht ginn. Ja, Koffi gëtt duerch de Schnéimann replaced. Ech kann och de Koffi dohinner stellen. Wëllt der de Koffi hei stoen hunn? Soll de Koffi aus sengem Geschäft kommen an heihinner Kaffi zerwéieren? Solle mer dat sou man? Solle mer soen, de Koffi ass einfach agelueden? Jo, okay. Dir wëllt de Koffi hunn? Da lass. Da rufft mer einfach de Koffi. Äh. Do ass en. Voilà, da kënnt deen hannert d'Théik. Hëlt och manner Plaz fort, mengen ech. Mol kucken, kann ech de Stand lo nach e bësse verschiben? Ah, d'Ballonge sinn am Wee, Mann. Am Fong sinn ech déck zefridde mat den Ballon, ech fannen déi mega cool, kann een och vill uwenden nach spéider wann een e bësse sou eng Indianerinsel wëll maan oder jo halt iergendeppes mat Fiederen. Jo dach ok, da steet de Koffi lo do. Deen zerwéiert dann halt muer anscheinend Glühwäin an waarme Café, keng Ahnung. Äh, dann dat heite Stéck, dat wëll ech dann och iergendwéi heihinner stellen, esou dass et awer elo net direkt hei an de Wee leeft. Ech denken, mir stellen hei eng kleng Bühn hin, wou dann och Trommelen drop stinn, iergendwéi sou eppes. Baffo säi Cousin. Sou, ähm. Ech denken, dat gesäit dann sou zimmlech okay aus. Éischter sou. Dat anert ass mer e bëssen ze vill ofgedriwwen. Äh. Dee Bam hei geet nach fort, well dee verspärt halt ganz Siicht, leider. Ja, an do leeft nach d'Gebuertsdagsmusek, ech weess. Ah, nee, ech vergiess gëschter bei de Cakey ze goen. Rip. Fällt mer lo grad op. Ech wosst, dass ech iergendeppes vergiess hu gëschter. Et war am Fong de Cakey. Mee bon, okay. Net sou schlëmm. Ähm, dann stellen ech mengen ech hei mol eng Bühn hin, oder? Oder solle mer d'Bühn éischter sou als Agang maachen? Ech menge sou maache mer et. Dann stelle mer hei zwou Trommelen hin. Kënnen d'Leit hei e bëssen ronderëm trommelen. Ja, Kaddo huele mer och mat. Ech hunn zwar näischt bestallt a brauch och näischt, mee Kaddo ass ëmmer schéin. Do hat der Schéines krut. Eng Schirmstehlampe, wat ass dat genau? Ey, déi ass mol guer net sou schlecht. Also jo, dat Gréngt ass zimmlech speziell, awer gesäit nice aus. Sou, ech hunn nach iergendwou eng Karnevaltrommel. Do ass se. Da stelle mer déi nach heihinner. Gëtt et muer Samba de Janeiro. De, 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 de. Äh, an da maache mer einfach esou. Kann een déi esou dréinen, dass déi Sticks do... Ja, natierlech kann dat net man. Ähm, ja, da mat sou. Ja. Wie dass wir die zwei Trommelen hunn. Ja, schaffen wir halt mal den zwei Trommelen. Ähm, Probably géif ech éierlech gesot dann hei heihinner stellen, I guess. Oder bleift den einfach do stoen? Am Fong steet e gutt hei, just vläicht manner am Wee. Esou, genau. Ähm, den do kënnt mol kuerz a meng Täsch. Hei kommen déi zwou Bühnen hin, sou dass déi hei schéi mëtteg stinn. Ech weess elo net, ob dat esou funktionéiert. Ech hoffen et. Äh. Ja, dat ass genau sou, wéi mer et wollten. Sou, dann äh, hei nach eng. Ja, leider hunn ech der der zwou. Äh, also falls een der méi bräicht, ech brauch nëmmen eng. Ech géif déi da ganz gären tausche géint en anere Géigestand. Oder eng drëtt huelen, dann wär et hei natierlech perfekt. Mee dat ass okay sou. Äh, lo hu mer hei sou e klenge Wee. Da géif ech d'Konfettimaschinn vläicht heihinner stellen oder iergendeppes nach heihinner. Ech weess elo just net wat, oder? D'Mëtt bleift fräi. An déi aner Bühn kënnt einfach hei ënnen hinner. Ech mengen dat gesäit vläicht besser aus. Ja, awer net esou. Dann halt vun ënnen hei no uewen. Äh. Ja, genau sou. Ja, ech wosst, dass et mat den zwee Bühnen e Problem gëtt. Ech misst am Fong eng fortstellen, ne? Do kann een och näischt drop stellen. Oder mir man et bësse méi anescht. Oder mir man et anescht. Ähm, mir stellen déi sou als Tapis. Eemol hei bei de Stand an eemol hei bei d'Entrée hin oder iergendwéi sou. Dat ass vläicht eng besser Léisung. Bon, këmmere mer eis un d'Konfettimaschinnen. Déi kommen definitiv. Sprëtzen déi de ganzen Dag Konfetti. Eemol hei. Ah, déi kann een och ausman. Okay. Ah, cool. Déi kann een och einfach ausman. Déi sprëtzen natierlech schéi Konfetti. Kann ech, kréien ech vläicht déi Maschinn nach do zwëschen d'Trommele gestallt? Dat wär jo witzeg. Ah, do ass net genuch Plaz, ne? Ähm. Kéint ech dann eventuell, giff dat gutt ausgesinn, wann ech d'Maschinn dann heihinner stellen? Äh, wéi heescht dat Déngens dann? Äh. So, dann an déi do Richtung. Pff, in sech, mir hu jo nach dee Fändel do. Wann ech deen dann hei dernieft stellen. Ass dat villäicht guer net sou wëll? Ech denke mol dat ass guer net sou schlecht esou. Gesäit op jiddefalls e bëssen karnevalméisseg aus op jiddefalls ne, also duercherneen ass schonn e bëssen. A wann dann hei d'Karneval Konfettimaschinn leeft. Ja, dann kritt de Museker deen hei steet de ganz Zäit de Konfetti an de Kapp. Hm. Am Fong witzeg, ne? Machen wir hei nach eng un. Ähm. Ballongen huele mer elo gläich fort. Lo ass d'Fro, wëlle mer dat sou hunn oder soll ech d'Konfettimaschinn hei virstellen? Ech mengen, dat ass vläicht besser. An de Fändel kënnt nach zu anescht hin. Dat ass vläicht déi méi besser Alternativ. Den Fändel kënnt dann einfach hei bei de Koffi stoen. Da kann deen dorobber seng Präisser vum Café schreiwen. Jo, dach, dat gesäit besser aus, I guess. Kritt en hei nach seng Liitchen dohinner. Äh. Do, Karnevallampe. Ech ginn him nach eng Kaffismaschinn sichen, keng Angscht. Ähm. D'Konfettimaschinn kënnt dann hei virun. Virun d'Trommel. Ey, de Päiperlek flitt duerch de Konfetti, lol. Ech denken, sou ass ok. An dann géif ech halt ganz gären déi Bühnen, wou sinn déi? Karneval Ballonlampe, ah ok, dat sinn och Luuten, ok. Sou, awer nach e bësse méi rop. Also, jo, by the way, dat ass och den éischten Tapis, deen een tatsächlech hei baussen histelle kann. Richteg gesinn. Ja, et ass kee richtegen Tapis, well et kann een näischt dropstellen, mee iergendwéi ass et awer schonn en Tapis. An dat wär elo nice, wann ech deen anere kéint ongeféier op déi gläich Positioun leeën. Äh. Ja, déi ganz Karnevalsaache passen natierlech och mega gutt, wann ee sou eng Strandbar am Summer wëll bauen. Dat ass, huet elo net geklappt. Äh, dat misst awer goen, ne? Misst theoretesch goen. Ech muss just d'Bühn fannen. Oder geet dat net? Hm. Ech weess net wéi genau dat Déngens do sech hi plazéiert. Dat schéint awer esou ze sinn wéi ech dat wollt. Jop, genau esou wollt ech dat hunn. Nice. Ok. Dann hu mer nach déi zwee Ballonen. Elo ass d'Fro, wou stelle mer déi hin? Stelle mer déi hei an d'Entrée? Da lueden déi hei esou e bëssen an. Solle mer dat esou man? Ech denken, dat ass keng schlecht Idee. Anscheinend sinn dat och Luuten. Dat hunn ech mol nach net bemierkt. Hä, ginn déi dann och un? Entweder, ah, oder, oder déi si sou wéi de Chrëschtbeemchen, dass déi halt owends liichten. Dat kann natierlech eventuell sinn. Sou, wéi maache mer dat elo? Ähm, Musek däerf natierlech net feelen, déi bleift schéin hei um Plaza. Äh. Den anere Ballon, wou ass deen? Do. Si mer sou... Ass dat sou okay? Ech denke schonn. Dat gesäit op jidde Fall sou aus, wéi wann hei eng d'Entrée wär fir... Dat ass vläicht e bëssen enk. Ech géif déi zwee Ballone vläicht liicht auserneen huelen. Äh, wa mer net grad op d'Bänk rennen do. Sou. Voilà, genau, sou gesäit en och déck gutt op de Koffi. Gesäit een de Konfetti? Dach, dach. Ech denken, sou ass dat ganz interessant gemeet. Ech géif just dee Bueden hei vläicht nach eng aner Faarf man. Hu mer dann do eppes Schlaues an eisem Designer-Déngen? Kucke mer eis dat mol un. Ähm. Eppes Feierleches. Ja, eventuell kéint ech dat sou mat goldene Bueden schéi man, ne? Giff dat passen? Oder d'Mënz op de Buedel leeën einfach. Solle mer dat mol probéieren? Ähm. Et erfëllt säin Zweck, denken ech. Ech denken da, ja, dat ass ok, dat ass ok, soe mer mol esou, et ass ok. De Koffi seng Kaffismaschinn, stëmmt, déi muss nach kommen an de Radio, dee kann am Fong esou hei stoen, genau. Kann een do e bëssen Partystëmmung man. Hu mer iergend en Karneval? Dat kléngt no Karneval, dat wëlle mer. Ja, okay, net ganz, awer et denken ech erfüllt och säin Zweck. Ähm, sou. Kaffismaschinn, genau, déi musse mer leider an den Shop siche goen. De Café ass leider zou, ne, duerch Restriktiounen. Do ka leider kee ran de Moment. Hunn ech och net zougebaut. Ja, guck, do kann keen duerch. Oh, de Koffer ass och nach hei. Ma Koffi, ech huelen deng Kaffismaschinn mat, okay? Merci. So, an da maache mer hei erëm schéin zou. Du schécks mer d'Karnevalsmusek nach? Ah sou, gëtt et eng speziell Karnevalsmusek? Ah, okay. Wéi heescht dee? KK Karneval oder wéi? Sou, an dann stelle mer him hei d'Kaffismaschinn hin. Ähm. Kaffeemühle. Gesäit dat sou gutt aus? Äh, jo, just dass den Här muss den Tirang viru sech hunn. Sou. Äh. Ah, dofir muss ech dohanne stoen, soss steet dat falsch do. Da gi enk op d'Säit, Kofi. Deet mer leed. Sou. Dann zerwéiers du muer de ganzen Dag Cocktailer a Kaffi. Ech. denke mol, ech giff lo mol soen, dat ass ok sou. Äh, ja. Lo hei mol eng Foto. Sinn ech lo natierlech net perfekt gekleet fir sou eppes, mee Ok, an da gi mer nach zwee Bréiwer schécken un iergendeen. An dann si mer done. Schéck mer zwou Kokosnossen um Valentinsdag. Jo, maache mer dat. Ok. Respektiv, vue que dass sech kee gemellt huet am Stream, verschéckt mer einfach déi Silberkaarten. Ech schéck mol Déi silber Schuhe un dech Ben, keng Ahnung obs de déi schon hues, falls jo da kanns de se jo och weider verschécken, dat ass jo kee Problem dann I guess. Äh Freund? Den Ben? Schreiwen mer och näischt Groussaarteges ran. Geschenk apaken, sou. A fortschécken. Sou, an da muss mer nach een eenzege Bréif verschécken. An da si mer mat där Aufgab, Brieffreund, och duerch. Dann hu mer relativ vill Post geschéckt. Huet natierlech och ëmmer Spaass gemaat an sou, sou war et jo net. Musek ass geschéckt, ah ok, villmools merci. Aner Saach, wéi fannt der de Karneval Setting, wéi ass et? Denken ech ass sou ganz ok ne, ganz gutt gelongen. Mir gefält et op jiddefalls zimmlech gutt lo. Dat Bescht aus dat aus deem gemeet wat een halt kafe konnt. Ech hätt natierlech léiwer méi Ballonge gehat an manner Bühnen, mee et ass ok. Kënnt jo nach eng zweet Kéier Karneval an eng drëtt Kéier an eng véiert Kéier hoffentlech. Sou an do ass en. Ja, d'Meile fir d'Foto hu mer natierlech och verdéngt, déi sinn awer manner wichteg. Geet eis halt méi ëm dat Achievement hei ënnen. Do. Yay! 200 Bréiwer verschéckt. Wou. Jo, muer de Karneval ass bësse méi speziell, do kann ee relativ vill Items kréien. Ech muss mer de Schrëtt nach eng Kéier duerchliesen, mee d'Haaptitem wat ee ka kréien ass zimmlech cool. Ass en ähnlecht Stéck wéi u Chrëschtdag, d'Haaptitem. An ech mengen et kritt een och nach deen een oder aneren DIY, mee ech weess et net méi genau. Also do musse mer eis dat nach eng Kéier ukucken. Ech liesen dat awer wéi gesot muer eng Kéier duerch. Kaka Salsa, Kaka Samba, Samba Samba, Samba de Janeiro. Okay. Weider zwee Musekstécker fir an eis kleng Musekkëscht hei. Da schmeissen mer déi mol ran. Ah ja, du hast souguer den, ah, den do begéine mer muer. Deen hei um Cover ass, deen, wat ass dat, en, dat ass kee Flamingo, mee et ass en Strauss, ne? Ech wëlls, ech weess net wéi en heescht. Ech hu Karneval an Animal Crossing ni sou oft gefeiert. Ech weess och net säit wéini deen iwwerhaapt am Spill ass. An jo, dee kënnt halt eis muer besichen. Da kucke mer mol, wat en ze soen huet. Jo, niewent dem Fakt, dass natierlech muer och Fiederen amplaz vu Schnéiflacken hei ronderëm fléien. D'Schnéiflacke sinn zwar och nach ze kréien, mee d'Fiedere sinn halt dann definitiv méi wichteg. Fänkt der der genuch, da kënnt der och är Miwwelen ëmmer erëm ëmgestalten. Ech mengen all Miwwel verbraucht ëmmer nëmmen eng Fieder fir egal wat ze man. An interessant ass natierlech dee ganze Reebou-Design. Muer muss de Fausti Musek nach sichen. Genau! Muer kréie mer nach schéine Fausti Musek an de Stream gehäit. Hoffentlech kréie mer kee Copyright Strike dofir. Mä do man mer dann och nach eng Playlist prett. Jo, fir de Rescht ass net vill ze man. Ech mengen eis Plaz ass gutt ageriicht. Soss hu mer alles gemeet. Schnéimännche baue man ech am Fong net méi, well ech et net méi brauch. Ech hunn alles krut vun hinnen. Ja, Blummen hei raumen ech alles nach, wann ech demnächst Zäit hunn. A fir de Rescht denken ech si um Enn vum Stream. Wat hunn ech gesot? 40 Minutten? Ja, mir si lo bei 50 Minutten. Ech denken, dat ass eng gutt Zäit fir opzehalen. Da soen ech villmools Merci fir d'Nokucken. An e grousse Merci un dech Ben fir derbäi ze sinn. An da gesi mer eis muer. Um wéivill Auer weess ech et nach net, mee op jiddefalls muer gesi mer eis da mat dem sagenumwogenen Karneval-Stream an Animal Crossing zeréck. Merci fir d'Nokucken a bis demnächst. Tschüss!